Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau nazzalna lan lamun nurunaken sapa ingsun alaika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab fi kirtosin ing dalem kertas falamasuhu mongko nuli njempok atau ngemek sapa kufar ing kirtos bi aidihim kelawan piro-piro tangane kufar laqala moko yekti ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina in hadza illa sihrun mubin ing ucapan in hadza illa sihrun mubin. In hadza ora ana utawi iki kertos iku illa sihrun angin sihir mubinun kang pertelo apa sihir. Wonten ing ayat menika dipungendikaken walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin. Setelah orang-orang kafir Makkah mereka ki gari ngomongi kepure maning dalil-dalil kauniyah ya. Melihat alam kondeleng langit kayak siapa yang menciptakan, bumi siapa yang menciptakan, gunung siapa yang menciptakan, itu namanya ayat kauniyah. Setelah gamblang-gamblang itu adalah memang benar-benar kekuasaan adalah milik Allah Subhanahu wa taala, kowe sing ngeyel baik. Nah, ini kemudian di antara mereka ada yang minta, Kiai Jajal Muhammad, bisakah seumpama Quran itu diturunkan langsung yang sudah berupa bentuk tulisan di dalam kertas. Macam niku. Makanya teman-teman dimindahkan, cobalah, pasti nanti kami akan beriman. Gampangannya kayak gue. Lah, permintaan mereka orang-orang kufar Makkah niki dipun jawadeni Allah Taala wonten ayat menika. Walau nazzalna he Muhammad seandainya aku turunkan Al-Qur'an. Ya. Dalam bentuk tulisan yang ada di kertas, paling kemudian mereka bisa menyentuhnya dan bisa melihat kertas itu, paling-paling mengko laqalal ladzina kafaru temriki dikendikaken. Kiai Jajal Muhammad Dajjal, kalau memang benar itu adalah merupakan wahyu dari Allah Taala, Jajal Quran itu diturunkan dalam bentuk kertas, dalam tulisan yang digantung di langit. Artinya salah satunya itu ada menggambarkan ada kertas kayak kitab kayak mau rupanya itu berupa kertas yang sudah tergantung nang awang-awang kayak gue.
Karena itu berarti membuktikan bahwasanya itu adalah memang dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kelakuan mereka, tujuan mereka ini memang nganunggung ngel-ngel tok. Makanya ini hal itu memang sudah sampun dipun mangatsud dening Allah taala fil ilmuhu al-qadim ya. Paling-paling mengko nek pancen wis dituruti kaya kue, mengko garing ngomong ya kaya ketok. Laqal ladzina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Alah, kita anu paling-paling anu sihir lah. Kue. Karena apa? Seumpama permintaan mereka itu dituruti kata mereka. Karena selama ini Al-Quran itu kan diturunkan melalui wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Artinya dalam bentuk bisikan juga bisa ataupun musyafahat atau berhadapan-hadapan diwarai atau menikah. Lah mereka apa? Kaitan lah bukan lu. Enggak. Mungkin malah kayak Panji Gumilang. Nah, itu lah saiki kalau dulu kan yang namanya wahyu Al-Qur'an selalu disampaikan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad melalui lisan. Enggak ada yang berupa tulisan langsung. Makanya permintaan mereka yang seperti ini dijawab oleh Allah walau nazalna tambah niku. Kalau gampangannya lah jajal ngana. Walaupun iya langsung kepengin kalau itu kalau memang itu benar-benar Quranan berarti turun berupa kertas tulisan turun dari atas ke bawah berarti gampangannya weruh mudune lah kayak gue. Kepengin kayak gue wong kafir kayak mau. Tapi kalau memang seumpama dituruti, ya paling mengukur kayak gue tok. Lah kalau begitu jelas-jelas dengan diriakan laqalal ladzi hadza laqalal ladzina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Teniku tok. Ya. Lah niki ningali permintaan mereka sing aneh-aneh bae wong jalan. Ki njaluk ora dituruti. Njaluk maning. Njaluk maning kepripun? Temriki jajal nang kertas sing mengko bisa tek cekel, bisa tek deleng kok kepriwe. Lah ternyata permintaan ini enggak dituruti. Wis nek pancen enggak seperti itu jajal ngomong maning. Kalau memang itu memang benar-benar diturunkan oleh Allah, coba mana malaikatnya? Kepengin wis dilakon berupa tulisan langsung ora dituruti, ya iki kepengin ndeleng malaikate sing yang merupakan apa utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ayat menika ngendikaken ngaten niki. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar laula unzila bukyo lamun den parir den turunake apa Al-Qur'an alaihi ngatasé laula unzila bukyo den turunake alaihi ngatasé Muhammad sapa malakun malaikat. Ya coba kami ingin melihat malaikat. Walau anzalnahu, tapi dipun jawab oleh Allah Ta'ala walau anzalnahu lan lamun nurunaken sapa ingsun malakan ing malaikat laku dia mongko yekti den pasti utawa den putusi apa al amru perkara summa la yunduruna mongko nuli ora den mongko nuli ora den apa ini artinya diundurkan waktunya. Nah, ngaten niki. Nah, sekarang seumpama coba
kalau memang itu benar hai Muhammad, mana kami ingin melihat malaikat. Ini padahal yang namanya malaikat wonten ingkang ngendikaken Allah Subhanahu wa taala niku damel menungsa niku saking napa? Lemah nggih. Iblis sekang geni api. Malaikat saking nur. Nah. Ini menungsa niku mboten bakal ora kuat ningali wujudipun malaikat secara yang asli mboten saged. Karena mboten kiyat ningali dumateng nur ingkang yang mana cahaya itu Allah telah membuat malaikat dari cahaya Adam menika. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad kemawon ini selama beliau itu melihat anton ingkang ngendikaken keterangan bahwasanya Muhammad itu pernah Kanjeng Nabi Muhammad pernah melihat wujud asli malaikat itu cuma 2 kali mawon. Ya, ping pindho. Karena selebihnya ini malaikat turun ketika itu nanti dalam wujud menungsa. Contohnya pun pernah suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki saweg ngaos, pengajian di muka sahabat. Kemudian datang seseorang sing nganggo klambi serba putih, jenggote putih, rambutnya putih, niki langsung duduk di sebelah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Seraya temeniku dingendakan nempelaken dengkule iki gamane parek banget karo Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau bertanya, apa itu Islam? Apa itu iman? Apa itu Islam? Kemudian setelah pelajarannya seperti itu, itu memang benar. Lah, ketika orang ini sudah berlalu, ini baru Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngendikaken dumateng para sahabat, loh, kamu tahu nggak siapa tadi yang datang ke sini? Itu tadi yang datang ke sini itu adalah malaikat Jibril alaihissalam. Karena beliau datang, temeniku mulangi kowe kabeh enggak. Mulang atau memberitahukan apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan. Makanya nek ana wong-wong kok ngaku-ngaku pernah ketemu dengan malaikat, berarti temenan apa ora kowe? Contohnya kayak Lia Eden apa Lia Eden niku. Lia Eden bahkan ngaku bojone Nabi Jibril, malaikat Nabi Jibril. Ngaku bojone malaikat Jibril, kekasih Nabi Jibril. Berarti nek ana wong ngaku pernah melihat malaikat nonsen. Jadi orang bener mesti lombok ngoten niku. Karena hal-hal yang semacam itu barang sing mesti mawon kan sudah kita ketahui bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu adalah nabi sing terakhir. Be dilombone anak nabi maning, be kadang anak bae sing percaya mbok ngoten niku. Makanya mriki minimal nek ana wong ngaku pernah melihat malaikat kowe berarti jelas-jelas lombok ngoten niku. Karena orang ana wong sing bisa kuat ningali dumateng bentuk malaikat ingkang asli. Ya. Di samping menika walau anjalna malakan. Karena apa? Dan di samping itu ketika aku benar-benar mendampingi Muhammad dengan seorang malaikat pada waktu diturunkannya Al-Qur'an, mongko nang ketemu laku dia al-amru. Maka nanti di situ pasti langsung akan dibuat semua keputusan. Keputusan apa? Nek sing iman berarti beja, sing ora iman kepripun? Langsung
langsung seketika itu mereka akan dihajar dengan malaikat Jibril. Berarti ketika memang benar waktu itu turun malaikat, wong sing ora pada iman niki tempat dindikan laku dia al-amru. Pasti keputusan di situ langsung akan diberlakukan. Ngaten niku. Sing iman beja sing ora iman langsung dihajar ngaten niku mawon. Padahal teng mriki ya. Karena apa? Karena apa? Berarti apa? Dengan turunnya malaikat berarti memang benar-benar sekali bahwasanya itu adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Wong kok ora gelem ngaku ya berarti otomatis kan kufur ada niku. Dan mereka-mereka yang enggak sing ora gelem iman summa yunduruna. Temriku dengakan mongko ora padha den kanthi akeh utawa ora punya waktu untuk mereka bertobat. Padahal kan, di awal ayat surat menika ya, ayat pertama dibunyikan alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Dibunyikan ketika Allah Subhanahu wa taala setelah menciptakan langit dan bumi, temriku Allah Subhanahu wa taala tetap artinya mengedepankan rahmatnya, mengedepankan rahmatnya daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Karena wonten mengendikakan inna rahmati taghlibu ghadabi. Ya. Inna rahmati taghlibu ghadabi. Bahwasanya sifat sayangku, sifat asih sayangku dan kepada makhluk niko ini lebih mengalahkan daripada sifat murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika ada seperti itu sebesar apapun, sebesar apapun, seakeh apa bae dosane awake dhewek Pak Bu, aja kuwatir, segede apa, seakeh apa, pasti ngapunten, pasti dimaafkan dening Allah Subhanahu wa taala. Ya, tapi dengan catatan, sing penting gare tobatnya bener, tobatnya yang bener, pasti niki dosane kawulane Allah pasti dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Sing penting selain dosa napa? Tidak diampuni kecuali dosa menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, menyamakan Allah dengan yang selain Allah Subhanahu wa taala. Selagi dosanya itu kok tidak berubah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, kan ini tetap pasti dosa-dosa kita akan diberi ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Istilah seperti itu, innar rahmati taghlibu ghadabi. Tapi beda kesalahan menungsa maring sesama menungsa. Nek duwe kesalahan maring sesama manusia, ya Allah orang nggak akan memberikan ampunan, memberikan pengapura kecuali wong kaya mau wis njaluk ngapura maring wong sing disalahi, ngaten niku. Niku bedane, Bu. Bedane menungsa kali Allah Subhanahu wa taala. Jenengan dosane segede apapun, sebesar apapun, akeh sepira bae, pasti diapunten, pasti diberi maaf dening Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika kita punya kesalahan dengan tangga teparo karo kanca, makanya niki kan kebiasaan kita saling memaafkan, contohnya niku
pas riyaya Idul Fitri lah nggih minimal nggih pada saling memaafkan kata niku karena dosanya antar sesama manusia kalau memang dia tidak dimaafkan ya ora dimaafna kata niku. Nah, balik malih tahu. Nah, ketika benar-benar Allah Ta'ala mengutus seorang malaikat niki nanti berarti wong-wong sing pada ora iman, wong-wong sing pada esih bergelimang dengan dosa, mereka tidak punya waktu untuk bertobat kata menika. Makanya kalau di dalam kitab Minhajus Saniyah nek wong ko pertama kali kepengin derajatnya pun munggah di samping Allah Ta'ala, maka langkah pertama yang dia harus lakukan itu adalah istiqomah. Istiqomah dalam bertaubat kata menika. Ya, artinya yo sobate mendina ngaten niku. Lah aku ora tobat lah masuk be paling nglakoni maning. So kaya gue ora, Bu. Iya, Mbok. Ketika kita sadar, sebab dewek sadar ora nek kira-kira nglakoni kesalahan. Insya Allah sadar. Kita sadar dewek nglakoni kesalahan. Makanya setiap kita melakukan kesalahan kita disuruh untuk melakukan tobat ngoten niku. Karena wong sing ora duwe tobat pada pet untone niku diumpamakan wong kok kepengin wong ora duwe omah ora duwe lemah kepengin bangun omah. Kira-kira ada dibangun nang ndi kowe, Pak? Nang dalan do main wong apa ora? Wong kok ora gelem tobat, kesehariannya ora duwe omah kepengin bangun. Ndian ngana ngene ngebuki mbok. Ora ya niku. Makane minimal ada niku. Terus walau ja'alnahu lan lamun ndadekaken sapa ingsun ing rusul malakan ing malaikat la ja'alnahu mongko yakti ndadekaken ingsun ing malak rajulan ing rupa wong lanang walalabasna lan mongko yakti serupa alaihi mintasi kufar apa ma barang yal bisuna kang nyerupaaken sapa kufar ing ma. Dan nanti kalau memang seumpama Allah Subhanahu wa taala ini menuruti permintaan mereka dengan diturunkannya seorang malaikat, maka nanti malaikat itu akan diturunkan dalam bentuk seorang laki-laki ngaten menika. Contohnya ketika semacam niku wau. Sering malaikat ketika turun nanti berarti kalau memang semua menungsa niku saged melihat paling dalam bentuk seorang manusia ngaten menika niku. Kanton tinggal wonten keterangan niku wau. Manungsa ora kuat ningali wujudipun malaikat sejang asli ngaten menika. Walakodis tuhzi'a.
Asalnya nang mriku kan walaqad ustuhzi'a ya. Kalau secara ilmu gramatik ya. Teng mriku terus walaqadis karena niku dalek asale dipun sukun. Karena bertemunya dua huruf yang mati dalam satu kalimat tidak boleh, maka dua kalimat yang seperti satu kalimat maka tidak boleh. Maka di situ ketika ada huruf yang mati maka nanti biasanya diharokati dengan harokat kasroh. Nah ini kalimatnya walaqadis tuhzi'a. Asalnya walaqad ustuhzi'a. Tapi ketika diwasolkan menjadi walaqadis tuhzi'a. Ya. Walaqad istuhzi'a lan teman-teman yakti teman-teman wis den remehaken atau den guyu sapa birusulin kelawan utusan min qablika saking sadurungira Muhammad fahaqa mongko nazala fahaqa mongko nuli temurun billadzina kelawan wong akeh sakhiru kang padha ngremehaken sapa alladzina minhum saking kufar apa mabarang kanu kang ana sapa alladzina kafaru bihi kelawan nganggo mak iku yastahziuna padha ngeguyu sapa alladzina kafaru ing mak. Ini kemudian ayat menika ki kangge Kanjeng Nabi Muhammad niku merasa kepripun ki? Kisi kepriwe carane maning yo. Wong kok pada domongi mredeh temen angel banget. Dene ngel-ngel bae. Wis domongi biyen kowe gampangane arep iya kuat sepira. Arep kalau mau secara fisik menungsa sing lebih kuat sekang kowe kabeh kuwi mbiyen lebih akeh. Kalau kekuatan secara bala tentara gampangane mangking kula ingin ceritakan ya ketika kufar Quraisy niki kan gemagus pedae duwe Ka'bah. Lah nek panjat secara lah engko mbiyen bae Ka'bah ketika mau dihancurkan kami juga enggak bisa apa-apa. Nah, ketika Raja Abraha menyerang menginvasi maka mereka kan enggak bisa berbuat apa-apa kecuali atas turunnya tangan Tuhan. Aja Abraha lan pasukan gajahipun dipun hancurkan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu secara pasukan. Secara kekuatan awak. Kok sepira kuate biyen contoh kekuatan kaum Nabi Lut, kekuatan Nabi Nuh sebegitu besar. Subur-suburan tanahmu apa? Kombok nang Mekah muk tanah gersang kaya kae sing lebih subur akeh maning. Arab sugih sepira kok. Gampangannya ini memang sudah dijejali dari berbagai arah. Mereka akhirnya adalah orang yang lemah. Teniku. Wis dituduhna kaya gue bae ora gelem bae gue. Niki saking sedih Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Allah niki ngaring-ngaring. Ngaring-ngaring itu napa nggih? Ya ngedem-ngedemi ya, ngedem-ngedemi karena maning Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dia tenang saja Muhammad, mereka kan sudah walaqadistu zi'abirusulim min qablik, sudah banyak sekali utusan Allah Subhanahu wa taala di mana pasti mereka yang melakukan pelecehan kepada utusan Allah
Fahaqqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Maka fahaqqa ay nazala. Kanten di setiap daerah di mana ada berkumpul menungsa, pasti di situ akan muncul seseorang yang tampil ke depan, dimanapun itu adanya, neng di bae kono arep kumpul menungsa sing akeh, nengkon pasti akan muncul seseorang yang mengajak mereka untuk berbuat kebaikan. Niku pun jelas tentang Al-Qur'an pun dingendikaken ngaten niku. Pokoke neng ndi bae pasti mengkone neng kono arep muncul seseorang yang akan mengajak kebaikan. Wis contone wis akeh Muhammad, aja kuwatir wala qaditu si abi rusul min qablik, tapi wa haqqo bil ladzina sakhiru minhum maka nubihi yastahzi'una. Maka yo pasti akan turunlah adab dengan apa sebab yang telah mereka lakukan kepada utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya kalau mbiyen kan ya langsung mawon ketika sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad niku mereka-mereka yang tidak taat pasti akan dibinasakan ya. Mesti arep dibinasakan dan diganti dengan yang baru lagi. Ada menika. Pun kathah ya contonipun. Nah, makanya dibuntusaken malih kul ya. Ngucapo sira Muhammad siru fil ardi. Siru padha lumaku sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sumanduru mongko nuli padha ningali ana sira kabeh kaifa hale kaya apa kana tinemu apa akibatul mukadzibina, akibate pira-pira wong kang padha nggorohaken. Cobalah ikhtibar kamu. Lihat di mana mereka seorang kaum mereka melecehkan terhadap pemimpin mereka yang hak, pasti mereka akan dibinasakan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ucapkanlah Muhammad kulan ngucap sira Muhammad liman iku kedue sapa ma utahe barang fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Coba milik siapakah apa yang ada yang langit dan di bumi? Nah, pasti kul lillah. Kul ngucap lillah. Nah, tapi itu berarti satu pertanyaan enggak? Kul utai ma fis samawati fil ard iku lillahi. Makanya dipun singkat kata niku kul lillah. Kul ngucap sira Muhammad lillahi utawi ma fis samawati fil ard iku lillahi kedue atau kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, temriki kataba mesti akan aywa ada yaitu janji sapa Allah ala nafsihi ing atase zate Allah ar-rahmata ing kawelasan. Kul lillahi kataba ala nafsihi rahmah. Bahwasanya Allah Subhanahu ketika setelah menciptakan langit dan bumi, ini berarti terus kataba ala nafsihi. Allah menjanjikan kepada janji maring zatipun Allah Taala pasti akan memberikan rahmat dumateng makhlukipun. Ada menika. Karena contoh sing kepenak rahmatipun Allah Taala itu enggak terhitungkan.
Contoh salah satu bentuk rahmatipun Allah Ta'ala inggih menika Allah ora langsung menjatuhkan siksaan kepada mereka-mereka yang menantang dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajal nek seumpama wong sing ora taat langsung dihukum mbok. Nek wong sing paling contoh rahmat yang ditujukan kepada orang yang beriman, wong sing taat, ini minimal mereka diberi ketenangan hati. Lan aja kuatir Muhammad, la yajma'annakum, lan yakti bakal ngumpulaken temen ingsun ing sira kabeh ila yaumil qiyamati maring dina kiamat la raiba kang ora ana kemamangan iku mawujud fihi ing dalem yaumul qiyamah. Dan tenang saja Muhammad, tenang tentang mereka semua, mereka yang tidak mau beriman, karena kabeh menungsa besok kue arep dikumpulkan dalam satu hari pada satu tempat satu hari yang mana terjadinya waktu itu la raiba fi. Pasti akan terjadi, pasti Allah akan mengumpulkan kabeh manungsa benjang wonten ing yaumul qiyamah ngaten menika. Ya mengko berarti nah ketika kumpul maka akan iman apa ora, tapi di mana di hari tembriku ora pokoknya mbuh matine nang laut ya. Mbuh matine nang laut, mbuh matine dibakar ya. Mbuh dipangan baya, mbuh apa baik, pasti semua nanti akan pada yaumul ba'si ya, hari dibangunkannya manungsa, kabeh manungsa dikumpulaken wonten ing padang mahsyar. Oke ora ana sing keslile, ora ana bakal sing ketriwal iki ora. Jenengan arep umputan nang ndi bae mesti arep kemen matine carane kepriwe bae mbok carane digiling apa-apa kae sing sampai ora ana bentuke, ya tetep besok arep arep kembali seperti semula ngaten niku. Kabeh kae pokoke ora ana bakal sing ora ana sing ketinggal kang ora ngaten niku. Kae kan ngedene agama kae matine dibakar. Ya tetep ngoten niku. Alladzina utahe wong akeh khosiru kang padha rugi sapa alladzina anfusahum ing awak dheweke alladzina iku fahum mongko utawi alladzina iku la yu'minuna ora padha iman sapa alladzina. Ini seolah-olah kayak yang dibalik ya. Wong sing ora iman berarti mereka akan merugi. Wong sing rugi artinya mereka yang enggak mau iman dumateng Kanjeng Nabi Muhammad dan berbalik kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti mereka semua itu akan ora ada termasuk wong sing pada rugi. Wis adan Pak, malih napa pun. Pun lah nggih. Mugi-mugi kemawon teng mriki walahu ma sakana fil lail. Injang malih nggih. Mugi-mugi napa ingkang kita kaji pada hari ini
setitik ya, sedikit banyak mugi-mugi saged menambah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena orang akan semakin makam pangkatnya seorang hamba akan naik di hadapan Allah taala. Ya, ini adalah salah satunya adalah dengan bertambahnya iman. Tambah iman carane yo minimal yo kudu gelem ngaji. Wong kok Bu, Pak nggih. Seharine mung kurang ibadah ngode tok bae. Gajinya kira-kira kan ajik bae mbok semono bae. Tapi ketika dia punya keahlian yang bertambah, pasti ya pangkatnya arep naik. Ngoten niku. Monggo makane untuk biar kita semakin derajat kita atau pangkat kita semakin naik di hadapan Allah taala, di samping ibadah yang kita laksanakan seharian, yuk kita tambahi dengan kita perkuat dengan ngaji. Ngaji kapan lumayan, ngoten niku. Insyaallah akan membawa kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Kepripun doane? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.